Water flow sensor. Water flow sensor itu eh, sensor yang digunakan untuk mendeteksi atau mengukur aliran air. Ketika air melewati rotor, maka rotor magnetik akan berputar. Kecepatan putaran dari rotor magnetik tergantung dari perubahan laju aliran air. Kemudian, hal sensor ini yang dibaca yang akan mengeluarkan output berupa sinyal pulsa. Adapun hal efek sensor ini itu adalah terdiri dari sepotong tipis bahan semikonduktor tipe P persegi panjang seperti gallium arsenide. Kemudian bahan semikonduktor ini mengalirkan arus kontinu melalui dirinya sendiri. Terlihat itu diberi suplai pada bahan semikonduktor sehingga bahan tersebut memiliki aliran listrik. Ketika ditempatkan dalam medan magnet, garis flux magnet mengerahkan gaya pada bahan semikonduktor yang membelokkan pembawa muatan elektron dan hole kedua sisi pelat semikonduktor. Gerakan pembawa muatannya adalah hasil dari gaya magnet karena pengaruh gaya magnet alami yang melewati bahan semikonduktor. Ketika elektron dan lubang ini bergerak ke samping, perbedaan potensial dihasilkan di antara kedua sisi bahan semikonduktor dengan penumpukan pembawa muatan ini. Kemudian pergerakan elektron melalui bahan semikonduktor dipengaruhi oleh keberadaan medan magnet yang luar. Efek yang menghasilkan tegangan dapat diukur menggunakan medan magnet tersebut, disebut efek Hall. Nah, dari gambar ini terlihat bahan semikonduktor ini memiliki arus listrik yang terdapat aliran elektron dan hole. Nah, di antara ini terpasang sebuah plat yang akan mengeluarkan output itu jika didekatkan sebuah magnet permanen atau magnet alami ke bahan semikonduktor tersebut sehingga terjadi pembelokan dari elektron menuju lempengan di atas bahan semikonduktor sehingga terjadi perbedaan potensial yang menimbulkan adanya tegangan.